ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯌꯥꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯣꯄꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯁꯄꯣꯟꯕꯤꯔꯣ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯗ welcome laki welcome nuai DJ DJ nuai DJ aku diam nuai DJ start Jadi Manipuri polisi anak saya, apa
mati. May ay di pura may ay di pasaka pila ko no. Ano tayo mo ko sa